Кайһы сакта минең кулдарым бары ат тезгенен тотор өсөн, ук һыгылмалыгын тоер өсөн, шоңкар сөйер өсөн яралгандай. Кайһы сакта минең кулдарым бары асыл сәйлән тезер өсөн, бары алтын менән тегер өсөн, надлап һөйер өсөн яралгандай. Тезгендәрен ышаныслы тотам, ак канатлы шигъри толпарымдың, һәр авазын йөрәк моңдарымдың, ялкынлырак итә алам йырдан. Хаклай алманым тик һөю кошты, кулдарыма кунмас элек осты. Яралмышым әллә тулкындардан, әллә тупрак, әллә нурдардан, юкка менә төшләрендә әсәй, ай коенан һирпеп һыу алган. Кайһы тараф кабул итте икән минең тәүге көсһез авазды? Ердә, күктә, әллә дарьяламы минең булмышымдың дәвамы? Ябер зулым мине изгән сакта, хәсрәт диңгезендә йөзгән сакта, янем атылганда уттарга, тиңһез күктәремдең нурдарымы, серле дарьяларның һаударымы, ер көсеме мине коткара. Хистәреңдең ак ебәге инем, күңелемдә нурлар нагыш булдың. Хыялыңдың ак биләне инем, мине йырга сорнар балкыш булдың. Бер былбылың инем тымык таңда, яшел сымылдыклы талым булдың. Бер күбәләк инем күл баксаңда, гөлдән тамган шәрбәт балым булдың. Ярдарыңдың моң бидәге инем, таңгы шишмәләрдән таты булдың. Урау юлдың илгидәре инем, ышаныстың тогры анты булдың. Кем һин миңа хәдер? Хис белмәем, тик мөхәббәтемдән